Aja ithumna makaphā atamli thangmeilāk eina okathui kajiwui apongli ithum kashinakha machukngarum khavai sāsa. Ephesians 5:15 eina 16. Naongalāva ngalāvana mathālāk eina pāmihaira. Ina hi repeat masāluike. Hi Apostle Paulna Rome wui phatop shimli zangda leilakha Ephesian naobingli kakapina, kakapi chithina. 60 to 62 AD hiwui atam hili kakapina. Ephesian hi thāda haklāk kahai, aja ithumwui Mumbai City lila thāda machukyangkapai, compare sākapai. Chikha major port city na Ephesian hi yang. Kala konung chi center of idol worship jida. Ithumna khayang chitharan yang, meomali khokharum, magic kathem matakhak kahai, sākathei chili shitkasang chikathā, kala temple prostitute, horong huvaili phu yorkapam, ya khamathang khamarang ot kasā, makaphā kasā, shuikhangasai kasā ka apam. Kala matailāk eina shitkasang mibingna ngasungda khalei chiya, ithumwui pagan culture, pagan jiakha Varivarali makatheiya, Vareli makatheiya haonao, ithum hao chili yang, mavareshi, athumwui ngashan chili ngasungda khalei. Kala emperor worship, ngalei khamunga pangshap khaleiya kathānabingli Varivarana da khokharum, pangshap khaleiya azingli okthui atam, rekkharet atam, makaphā atam chi Paulna theilaga Ephesian wui shitkasangabingli kakapi chithina hi. Ana athumli kahāng, nathum Varewui khalumma naongarā sākahaiwui vang, na thākhavai sāphalungra da ana hāngda, Ephesian naobingli. Varewui khalumma nao sāhaoda, na Varewui thāda okthui khavai sāphalungra. Nathum Varewui mibing ngasāhaoda khamathang khamarang, makathar, kakharam, hikathāthā mamatui khangi tui mamatui phalungmara da ana kahāng. Nathum tangkhamangli okthuida leisai. Kha Prohowui mi sākahaiwui vang nathum kahorli okthuihaira, chiwui vang eina nathum kahorli okthuida khalei mibing thāphalungra. Tangkhamangli khalei mibingna kasā khikha makankhana ot chi masāalu da Paulna kahāng. Chieina, ana kahāng, chieina nathumna kathāda ringkhala da ngasharlu. Mangkhama mibing mathāla, thangkhameiya mibing thāda okthuilu. Kaja atam hi makaphā atamna da Paulna Ephesian naoli kakapi chithi kahāng hāngkhamathin. Chithi hina aja ima Tangkhulnao ithumbingli khi phaningung ngasakli kaji hi ithum ngiheo yangsei. Ma ithumla atam akhali tangkhamangli okthuisāya. Ithum achālakha awo ayiwui atamli kuiran ngarokda okthuisai. Khongnainao, khongnainao, khu khongnainao, machangtāpaila, changvei kazei phunglaga, ngakmi ngaroklaga, akha eina akha rai sālaga, Akui kachungkha khuikhunga chiya, kathema, rai kathemana da, ngathi rai, shimian rai, rai rai da, rai ngatei ngateida leilaga, chithāda achālakha okthuisai ithumla. Kala Vareli makatheiya mibingna, magic kathemli Ephesian wui mibingna shitkasang thāda, achālakha awo ayibingla superstition yang, thingalung khulli khorumlaga, magic power chili khorumlaga okthuisā papama. Kha Varivarāwui lumashan khami, leishi khami chiwui mangā eina, ithumli tangkhamangli okthui kasā chiwui eina kahorli khuirāmi. Varivarāli theingasakmi. Chithāda sāda kuiran ngarok kasā chi shimānngasakmi. Kha khongnainao mashitngasakmi. Ringphāda khokkha sāda leikashi eina okthuingasakmi. Varivarāli ningshi kachangkhata. Tribalism kaji chi shimānngasakmi. Chiwui phākho chi sākhaingasakmi. Kala leikashi eina, akha eina akha, Naga yur khokkha sālaga okthuingasakmi. Missionary wui mangā eina, Christian wui mangā eina, Varivarāli ningshiya. Chithāda sāda church kachungkhana Jubilee la mayonhaira, Centenary la mayonhaira, shak maku thumrā kakā phanit la mayonhaira. Varivarāli ningshiya. Kha thālala arui atam hitharan, ithum akhashida thuklāk eina khamachuk darkar sāhaira kho. Why? Khiwuivang ithum thuklāk eina khamachuk darkar sāhaira? Ephesian naobingna, Varivarāli makatheiya mibingna, meomali khokharum, pangshap kasing akhali Varivarāna da khokharum, magic li hina da shitkasanga khokharum chithāda, aja ithumwui mirin hilila chikathā mirinli okthui thāda theiya. Ithum chungchingsa aja hi city li haklāk kahai konung hili ithum okthuida khalei hi, city hiwui mirin kathāli khala kaji hi ithum thuklāk eina machuksa. Achonthang i apam akhali zatda leilakha, Tangkhulnaova maningmana, kha mayangnaona ina kathei. Yang, mayarnao shanao, miwui mangālila vamkhuilu, iwui mangā changli vamkhuilaga ki sālui, laga hili vālaga vamkhuilaga sālui. Ina hāngda khaleiva, chakshilāk kahaiya atam, ya, preigaharwui sanctity, preigaharwui kathar tharkhamteng sanctity shimānkahaiwui otsak, chikathā konung city li ithum pamda khaleina. Ithumna thuklāk eina machukki kajiya, Ephesian naobingna emperor worship, pangshap kasinga khamunga chili Varivarāna da khokharum chithāda, aja ithumla, ithumwui pangshap khaleiya, yang political rulers wui azingli ithum rao thāda kathiriri ithum pamda leidalei. Ithumna khamachuk darkar sāi jiakha khiwuivang khala jiakha, Ephesian naobingna idol worship, meomali khokharum chithāda, aja ithumwui mirin hilila, okathui kasuili tāzangda materialism, yang sinā lupā kakharam, ningkachāng chiwui alungli ithum okthuidalei, mashun chi shimānkahai thāda theiya. Ithumwui mirin hi achālakha awo ayiwui kharing kharak thāda, tangkhamangli kazat thāda okthui chithāda, arui ithumwui otsak china tangkhamangli okthuikahai thāda theiluishita. Ithumwui mirin hi upside down, topsy turvy, shepshi topsy turvy jiakha confusion. Ithum confusion yang phap matālui ji. Kachina khamashung khala, kachipāna khungwi khala kaji phap matālui ji. Nganangkahai ningli chaos. Laga ngananglaga ashee eina tangrok kahai. Ithum mirin hi disorder sāhaira. Yang proper setting malei china ithumwui mirin hi. Chithāda ithum theiya. Upside down sāhaira. Aphei eina mazatla akui eina zathaira ithumwui mirin. Makaphāna, makatharna chili, makathar chili, makathar Heroli da dumping down. Chikathāwui mirinli pamda leida. Correctly incorrect. Chiakha khili kahāng khala. Bible hi Varivarāwui tuina hi haiphalungra da Bible lokahai mashunghaira. Kha mapālāk kaji incorrect. Yang. Bible wui, hi Varivarāwui tuina hi pāphalungra da lairik Bible china pākahai mashunghaira. Kha thālala chiwui athishurda maring ji. Incorrect. Church li khavā hi phālāka, Varivarāwui shimli vāra da rākahai, mashungkahaina. Kha thālala, rālaga lecture manganālāk kaji nguikahai. Chikathāwui mirin chili okthuida khalei. Politician bingna kathāda phaningkhala jilaga, hoish ina miyurli pungkhavai, khamathā sākhavai, chi khamathā sākhavaina jiakha kapiklala kakai maleimana. Khamathā sākhavaina jiakha mili shaothatlala kakai maleimana kajiwui ning phaning zangda khalei. Varivarāwui tui tekhamatei, khamathā thānga, yang tui khamathā thā matui kaji, kha akhavakli mili kapik kaji, khali kazu ot kasā, mili shaokazat ot kasā. Kathāda Varivarāwui lan eina iwui vang ringphākhavai kathāda sāra. Or apong akha eina hāngsa jiakha, Vareshiwui kathānabingli singlaga mibingli ina kathāda mungkhavai sāra kajiwui kaphaning. Ina khani kathum thang i machuk kajina. Ina tui hi hāngsi khala mahāngsi khala da i machuka. Iwui ningli kachangkhat ritlāka, iwui phasāli i ritlāka. Hi hāngra kha mahāngra khala. Varivarā ina hi hāngra kha mahāngra khala. Mibingna theiserhaira, amik eina kashāla shāserhaira. Kha thālala, Varivarā nawui kathara hanphut pam hili ina tui hi hāngsi kha mahāngsi khala da i kathum thang i phasāli i ngararra. Iwui ningli maringkaphā kachungkha samphanghaoda ina seihā sāi. Kha Varivarāna seihā sākhavai hānglu. Iwui ningli, chiwui ning chi leihaoda ina aja hi khamatuina. Khikhala jiakha, number one, ithumna theiserla, iyur Naganao athum mi tharukli tukkhuihailaga athum hi thihailaga kajila makathei, ringliga kajila makathei, matheimanei da blame sāda khalei. Kha ithumna yangkashili ithumna 14 hi ithumna mathālāk eina phāzatlaga yangpamlei, safe house li haida lei ithumna. Atam hitharan UNC na chihora athumli policy akha leiya da chānpao chi hithāda rālei. China mibingna kalikha masāpaimara. Kazei khaleibingna kazei singlu, ngahā khaleibingna ngahā singlu, khai khaleibingna khai singlu, nongmei khaleibingna nongmei singlu, shoklu. Hi kalikha mikhavai maleimanei da mibing shoklaga makhami aphong shokpai. UNC office li ithum theila maningla. Mamayāmanei. Ithumwui achinā ngarāli yorzāhaira da vaolaga makhami aphong shokda lei. Ithum kalikha mamayālākmara, kathi eina tangda ithum ngamara da hāngda lei. India government makathei maninglaga va, sāda matheira. Chitharanao, pāng kapheta leira. Ngathum sāda, kasā eina makathei thāda pamda leida chang. Aya chang, UNC na response, chili response kasā sāda akha kapishok leila maningla. Mi tun makhangatuna miwui otsak kasāda mibing chili phongshok leila maningla. Kayākha ithum Naga yurwui otsak saikora hi, kayākha kakhi ot khalei ithumna sāda khalei kaji hi, ithumna ringda khalei hi, athang Paulna kahāng thāda, thangkhamei thāda ringli kha, mangkhamei thāda lei ringli khalei, okthuili khalei, ithum Nagabing hi. Ithum khalatta ngakailaga division khuirālaga pamda khalei hili yangkashibingna khi phaningli. Ithumna ringda khalei hi mashungda leila. Kakhaneli, ithum Tangkhulwui, ima Tangkhulwui otsak machuk yangluisa. Achon thang date 30 li dala, Tangkhul Naga Zingsho Longphang, Tangkhul Naga Aze Longphang, kala Vareshi Longnao. Yang, Vareshi Longnaola, association binglila, kathānabinglila kathāda hosangli khalei yang. Khanguiya tuilep khuikhavai, seihā sāsangmi khavai, khanao khanāliya ili hokha iya, khi tuilep khuikhala chida iya phaninga iwui ninglila. Kathāda khui. Aja rot khamrat hina maram sāda, ithumna, avā khararwui amingla singda khalei Vaishina ye. Yang, khayākha, mina ngachee khavai kasāla, dharmawui kathānawui aming singda khalei hi. Avā khararwui aming singda khaleili, mina shitsang khavai kasāla, da iya phaninga. Yang, aja atam hitharan, khon kazār hina, rai hina maram sāda, Longphang khani hiva, NSCN-IM mibingna khamayā chi, chi maningla khipākhali cooperation mamimara da tuilep khuida. Tangkhul Zingsho, Aze, khipākhali cooperation mamimara da khuida leida. Thākha, Tangkhul North, Ato eina Tangkhul West, Aze khanishi, East eina South chi, khanishi rai sāhaosa kajila. Thuklāk eina machuk yangsa. Hi phaninglaga, wuk khananglāka. Kala faction khangatei chiya, shimchun masāpaimara. Yang. Chungmeida yanglu. Iwui shimli, ili shimchun masāpai, i kali vāki jikhala. Kachili shimchun sāki jikhala. India wui freedom fighters kachungkha leidei. Mahatma Gandhi mang maningmadei. Subhash Chandra Bose na, hai, shipai hiya, mu shokphalungra jida, ana shipaili thanlaga lakh khavak ngamudei. Ithum theiserdei maningmala. Kha ithum akhamang hili chili leidei. Khangatei chiya, shimchun masāpaimara, East li, South li. Kali vāki ji. Khikhala. Kakhaneli, tax hi athum maningla khipākhali mamipaimana, tax wui vang eina hi resolution khuila. Tangkhul Longna, hey, matharranglakha athumli cooperation mamisāsa kaji hi resolution khani china Tangkhul Longna resolution tākahai chili oversight de. Yang matung makānlaga rāsākahai thāda theikahaina. Kala kakathuma naomeithuida athumna last declaration li Tangkhul Longli honor sāi jidei, tui chi. Athang khaniliva, athang honor masāla khaniva tui taktailaga kathumli honor sāi de. Honor sāi jilaga kha jiluikahai de. Kha aruiva, kathākhala jiakha, kha March 31 li tākahai tuitak chi, chi khuishokmiphalungra, 10 days wui alungli. Makhuishokmiakha, Tangkhul Longna tuitak tākhalei, tāda khalei chi, Tangkhul Zingsho eina Azeva honor masāluimara da tāhaira de. Tangkhul Long hi khipāna semkakhalei. Mati khalei dei. Ato aze, zingsho zingtun. Katongana semkādei, achonthang nathumna kasem maningmala hi. Laga kathāda nathumna ngateikhangai sākhuiliao. Laga hāngda khalei chili continue sāsei. Khikhala jilaga aruihon rai kasā atam hitharan hi, atam hitharan hili, yang, mina ngarengkahaiya, chikho. Ngarengkahaiya, mahaikahaiya mibing, organization mibing china rai kathān kasā hi, hi Tangkhul customary law wui athishurda mangayimanei. Shāra da, capital letter na shāra jidei. Hāngda khalei chang. Thākha achinā ngarā mi matili ngaleili chuiphum kahai, chuiphumhailaga rai kasā chiya mashārkhala. Saklāk kahai question dei. China mashārmeimarkhala. Achinā ngarāli chuiphumhaiakha ina rai sāki kaji china mashārmeirkhala. Kaji haklāk kahai question nei. Ithumna sāda khalei otsak hi. Joshua wui atamli ithumna khararchan kateo machukyangsa. Jericholi rai vāsālaga Varivarana khayui maikhayā samphangngasakdei. Chieina athumna Aiwui mibingli rai sākhavai vālu chieina vārayanglaga, ai, athum mi machungmanei. Mi 3000 mang, sipai 3000 mang hinala shaphaora, 3000 hina vāngasaksa cho jidei. Cho vālu da sipai 3000 Aili rai sākhavai vāi. Chieina Aiwui sipaibing chi rākachai shokkachaina ngacheehaoda Israelnaobing chi yamhaowa, yamkahaina, ngaveili, yang, ngavei chili mi 36 sāthatmikahaina Israelnaobingli. Mi 36 sāthatmikahaina. Chieina Joshuana pahon serhailaga, ana Varivarali hotlā teilaga Varivarali seihā sā, ya Proho Varivara, kathā kahaikhala. Ithumli Jordanli kānkālaga pamngasakda khalei hi, ithumwui mibingli sāthatngasak serhaoki kaji kahaila. Chili makasāsi kaji ithum mi thāmara da Joshuana ngakhumsham eina seihā sāi. Chieina Varivarana ngakarthuilu, khiwuivang eina ngakhumsanglikhala. Nawui mibing morei sāhaira da hāngda. Ina Jericholi rai kasā chili sākazānkahai ot akhala makhuipaimara da hānghailaga nawui mibingna khang manganāthura chiwui vang einana. Athumli hoshoklaga hānglu. Chihaoda Joshuana Israelnaobingli hoshoklaga, Judahwui shangnaowuili holaga, avavali holaga, naomeithuda akhan kahopa chi ali hāngdei. Inaomayara, nana kachangkhat khi sāhaola, khi sāhaokhala, na mathumlāklu, tharzālāk eina ili hānglu da Joshuana hāngdei. Chieina, ya, ina Israelwui Varivara chili ina morei sāhaira. Ana ngahānkai, shiranwui kachon khamathā chi ina khuihaowa. Kala 200 shekel, yang, kharita lupā sā chi ina khuihaowa. Kala 50 shekel kharita sinā tang chi ina khuihaowa. Laga chi romlaga iwui, ithumwui camp kachonshingwui chili chuiphumhaida lei da ana hāngdei. Thakta akhui shoklu. Maramva Varivarana chi masākhanakranglakha eina tangda nathum kalikha mayuimara jihaira. Chi masākhanakranglakha eina tangda nathum kalikha maikhayā masamphangmara. Varivara ina nathumli mangayurmilākmara da hānghaira jihaoda, a chi aya chokkhuilaga chi sākhanak kahai. Chieina ali, mipā chili akhan chili hokhuilaga akhor kho tampak chili khuivālaga, nana hithāda Israelnaobing saikora mangāli hithāda sākahai hi da athumna ngalungguili ali hatharlao jidei. Chiwui thili vālu, Aili vālu, rai vātālu da rai vātālaga khayui samphangngasaka jina. Hāngda khaleiwui khararchan hina hāngda khalei ithumwui Tangkhulwui context li hāngda khalei china. Ithumna phumkahaiya mashun chi naiphumhailaga morei sāhailaga ithumna rai vāsākha ithum yuila kajiwui haklāk kahai question na. Hāngda khalei chi hāngda khaleina. Ithum hi confusion zathaira dei. Ithum hi mashunglaga okthuida khaleila, thangmeilāk eina okthuida khaleila, jiakha mangkhama thāda okthuida khalei khala kaji, ithum thuklāk eina khamachuk darkar sākahai te. Chili respond, achonthang sākahai, East and South na tākahai chili response haoda, shimkhur mati china ngahānkai, ngahānhai te, Tangkhul Longli, date 1 li. Ithumwui mashun chi, mashun chi phāmilu sai da porāluihaira te. Chieina Tangkhul Longna aya date 5 li ngahānkāluikahai te. Yang, Tangkhul Longna ngahānkāluihaira te. Tangkhul Long chili khipā zang athang decision khuikahaibing zangserkahai chi, rāzangserluikahai. Rāzangserlaga achonthang nathumna arui ultimatum mikahai chi 10 days wui alungli, hithāda cooperation mamimara da ultimatum mikahai chi khuishok haolu da order tāluikahai te. Ina maloshok kahai chi ina zāsangluikahai kathā. Ithumwui mirin chi. What is this? Yangkashebingna ithumli kathāda ngashanli khala. Athum apāng kaphen leidei. Ringphāda leidei. Ithum khaleida kaikazā maira dei. Ithum mangkhama miyur thāda okthuikahaina. Khikhala? Meiteinaobingna angangba, angangba, angauba da ngareo khanganao chithāda, Ephesianaobingna magic li matakhak kahai kasā chili shitkasang chithāda, ithumwui mibingla phap matālui chi, confusion zatkahai, aja kathāna hina hivākli rālu jiakha chili vāhao. Aja hivākli kathāna hina hili rālu jiakha chili vāhao. Ithum confusion zathaira. Phap matāthura. Upside down. Leikashiya ivānaongarā, leikashiya i Tangkhulwui kathāna ithum mashunna kaji thatheilaga, mashunwui vang kathāna ina manganingmirarmara kajiwui cross ithum phungshaprala? Hi khanguina, moreina kaji chi theitheilaga, khangui chili, morei chili ithumna katomda khaleiwui cross chi ithum phungshaprala? Achinang rāthingthingwui mirin yurwui vang chigatmi kahai, kala athumwui mirin, athumwui ashee ngalei tungli longta kahai china mashunwui vang ringāda khalei chi ithumna naiphinshaprala, sāshimitmishaprala? No. Mashun chi kali kalika masāshimitmirarmara. Khanao eina tangda mashun chiya leichingra kho. Aja ithumwui present situation shokda khalei mirin saikora hi ngashanlaga ithumwui mirin hili toxic atmosphere, toxic environment. Ya. Phasāli makathar, aka puikahai. Ithumwui phasāli kakazā chi doctor wui arina raipaiya. Kha hikathā hili manglāwui kathara ari chi maningla maraipaima kho. Makaphā atam kaji chi hili khang kho. Ithumwui chihānkhavai maleili khala? Chihānkhavai chi khikhala? Ithum renew masāpaira khala? Khisāda masāpaira? Kaphā kasā, thangmei, thangkhamei ot kasā kaji, kachili hāngra khala? Achon thangchang ili hānglu jiakha, Ojā Ashang Kasarna convener sālaga, yang, Native People Convention, hey, Meiteinao, Tangkhulnao rālu, hi ithumwui ngalei kachangkhat ithum original kho hipa hiya, hipa hi ithum ngama phalungra kho, khamashung eina kathā sāsi khala jiakha, athumna point kathum eina, NRC, yang, jiakha, National Register of Citizen, i kachangkhat hi iwui apamna, iwui mina kaji. Khikhala jiakha, India makhaning, Manipur makhaning, Tangkhulnao makhaning, ara join rālaga ithumli rai sāda khalei mi kachungkha leihaoda. Chieina hi update sāphalungra. Number one. Kakathumali, yang ithumva yangkashiya, SoO agreement. Nongmei hi masingpaimara, nathum ayarla mashokpaimara, nathumwui camp li kasā eina kapamra kajiwui India government li agreement leida khalei chi matheimilākla, thāda rai sāpamda khalei hi khuishok haolu. Yang. Kakathumali, Assam Rifle na ithumli chipatda khalei hipa hi masāpaimara, Assam Rifle hi Manipur eina khuishokra. Kathum point kathum chieina, achonthang chān ngazek leida. Hikathā hi, thangkhameiwui otna. Chihān khala, chihān, ithumwui kachihānwui ot akha, apong akhana, kaji chi, iva sāda phaninga. Yes. Leikashiya yaonaobing. To err is human, and to forgive is divine. Mei, khungwui khalang, morei, kaji hiya, mikumowui kho, mikumova makashung kho. Kha thālala, pheokhami kajiwui ot hiva, katharawui ot kho, Varivarawui ot kho. Chieina, ithumna phaptāki kajiya, repentance precede forgiveness. Pheokhami chi marārangakha khi sāki jikhala jiakha kachangkhat i yonhaira. Varivara i yonhaira kaji hi, rimeithuida yonhaira, ning khangatei kaji hi rāki kajina. Chiwui thili Varivarana lumashan khami, pheokhami chi rāki kajina. Ina wuklungli ning katei kahai chitharan, khamashung chi, leikashi chi, ning kathar chi, iwui wuklungli Varivarana heisangmira, longsangra iwui wuklungli. Katharan khalei, katharan khamashung leikashi, khamashung tharzari kahai mirin chi katharan ina khuikhavai sāra khalei. When? Now, aruida ithumna ning ngateiki kaji hi, arui chālāk kahai arui atamda. Khiwuivangla jiakha na thihailaga maning ngateipaimana. Bible na kahāng, Hebrew 9:27 li, "Man is appointed to die once and then face judgment," jida. Kazingramli na maning ngateipailumda. Mikumo ithum saikorali, saikora hi akhashida thira, thikahaina, chieina bichar kasā atam chi chili rāra kho da hāngda. Atam saikorawui atam lei kho, atam chi longthui mamānhaora kho. Yang, ina kaphā shākhi sāki kaji atam chi longthuihaora. Ina iwui khamathā, themlāk kahai hour chi, mibingwui vang chitheiki kaji atam chila longthuihaora. Ina khamathā tui tamchitheiki kaji atam chila longthuihaora. Iwui leikashi chutmiki kaji atam chila longthuihaora. Ina otram ngathāmiki kaji atam chila longthuihaora. Ina ot panglāk eina sāki kaji atam chila longthuihaora. Ina seihā sāki kaji, ning ngateiki kaji atam chila longthuihaora. Ina chigatmiki kaji atam chila longthuihaora kho. Chieina, two best things in the worst time, athang Ephesians na hāngda khalei chi. Makaphā atam hili, chakshilāk kahai atam hili, phāmeithui kaji ot sālu da ana hāngda khalei chi, chili kahāngna. Chāda samkaphang atam mathāda singkhuilu. Khikhala jiakha atam hi makaphā atamna da ana hāngda khalei chi chiwui vang eina kho. How? Kathāda ina aruiva ili hāngda khalei chi, chāda samkaphang atam chi, kathāda ina mathālāk eina kathāda singkhuira khala kaji ithum kashunakha machukpai. Yes. Mathāmeithui chi khararchan ina, iwui vanga, ina pāyanglaga Josephwui khararchan. Josephwui khararchan. Thāda ili, in chi pālaga ini, i chārutai. Mirin chi i khalatta phaninglaga. Yang, achina ngarāna yorsang kahai. Akatoli yorsang kahai, mili yorsang kahaiwui mirin chukmajalaga, Josephna amang zingkum 17 Potipharwui shimli rao kasā. Amang miramwui ngaleili rao kasā chukmaja yanglaga, kayākha makaphā atam khala chang kaji phaninga. Kha thālala, ana mathāmeithui kaji ot sāi, chiya a hi Varivarali mahorhaimada. Varivarali seihā sāzaklaga a hi okthuiya. Ana rao chi mathālāk eina rao sākazakzaka. Chieina akhavana ali leishilākda. Ali leishilāk haowa. Yang? Ephesians 5:15 li kahāng chithāda, "Look carefully how you walk," kaji thāda Josephna rao shimli pamda leilaga ana kathāda ringli khala da a checkshinlāk eina okthuida. Atam chitharan, Potipharwui apreiva china yaron kashungda, yangngaihaoda, yaron mathāhaoda, ali suihaoda. Ali ngayurpi khavai sakchangda sāi. Ha, Josephna mamayālākmana. Mamayālākthuda ali malung vāthaoda, preiva china ali akhalangda awui kachon serkhakla, akhon shoklaga ili tukkida sāi da ana khavao chiwui vang Josephli phatopli sanghaoda maningmala. Phatop shimli sangngai sālala, a humble sālāk eina phatop shimli mathālāk eina yang Varivarali seihā sālaga okthuida. Varivarana lumashanmihaoda, ali chiwui akhava sāngasakhaowa. Mangla khalatmiya. Yang Pharaohna shitsanghaoda, awui mang khalatmi kaji eina, ali akhava sāngasakda, kachangkachang makda ana, ina shamphat eina hāngda khaleida maningmala hi. Kachangkachang makda a hi akhava sāhaoda. Zingkum shini kashak kazā ana ngarānsanghaowa. Kachangchangda zingkum shini kachām kharā chitharan Egyptnaobingli ana ngatangkhuida. Kala awui mibing, awui achinā ngarābingla Canaanwui eina kashak kazā maleilumda awuili rālaga achinā ngarābinglila ngatangkhuihaoda. Achinā ngarābingli avā thukthuihaoki majimadai. Kha Varivarana ishi shimkhurwui vang ngarānkahai akha leihaoda ili chiho kharāna da phaninglu cho da apheomida ya. Shimkhurlila ngatangkhuida. Awui mirin china. Aja Josephwui mirin chi ngayihaolaga ithumla machithāli khala kaji machukngasakngaiya. Ithum hi tengteilāk kahai konung hili ithum rāpamhaira kho. Kasuina apong kachungkhana kuinamaida khalei atam hili, pangshap khaleiyana ithumli shirin shālaga chiwui alungli ithum okthui. Ithum rao sāpamda khalei kho. Rao sākazakzaksa. I akhavana majiasa. Kha i raona. Varena ili ri chipam kahaina. I mathālāk eina otpam chili i rao sāthei kazakzakra da khayā kashi eina. Akhavali akhava sākazakzak. Ngasotnaoli ngasotnao sākazakzak laga ithum kapam darkar sāhaira kho. Ithumli hili acham phālāk eina Josephwui thāda. Ithumwui kharing kharak, Varivarana ningyāng khaungwui alungli ithumna okthui chitharan, ithumwui ram, ithumwui yur, ithumna ngatangkhuira kho. Aja ramli luila mazangpaithurai, zingkum makhi zāra khala. Varena ithumna somida, ithumna kateo samkaphang chi, achinā ngarāli mida khalei chi, chikathā mirin maningmala kaji hi iya, iwui ningli iya chithāda phaninga. Leikashiya yaonaobing saikora, aja ithumwui mirin saikora hi ngashanvālaga makaphā atamlāk kho. Ithumwui mirin hi ithum thangmeilāk eina okthuida matheithura kho. Ithum Varivarali ning ngateilaga ithum okthuisa. Apam hili rālaga ina sākhangai sākazat chiwui eina, yurli, Tangkhulnaoli, nawui otsak chieina, khanang khangasak, chot khangasak, maishi khangasak, konglui khangasak samphanghaosi kaji kathāra khala chang kaji ithum thuklāk eina kaphaning atam, chukkhamaja atam rāhaira kho. Leikashiya iwui yaonaobing saikora, ithum khamashung eina thangkhamei mi thāda okthui khavai sāsa. Ithumli Varivarana mikahai atam hi chālāk eina singkhui khavai sāsa. Chithāda sāda ithumna kharing kharak kasāsā saikora chili Varivarawui lumashan khami manga eina ithumna Varivarali masot khamiwui chingri kahai mirin samphangra kajiwui shitkasang leiya. Makaphā atam hili ithum thangmeilāk eina okthui khavai sāsa kaji hi ina nathumli kashung ka message mingaina, nathum saikorali chingri hairanu.